Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore mui welcome janang. Ecche ekkan dorkari issue loinei mui ajil oyongi, ama viewers-unore share guribatte. Issue-an olode tumi bekkune hobor po, gelle bojor January majot Arunachal sorkare je Dibang Kathan issue-an jiyan age, jiyan bohut bojorottun dhuri soli ejer, siyanot je dibe district-or boundary ekkan banei degi, demarcate guri degi, aro siyot boundary pillar lagei degi 29 January 2022-ot, jiyanotte je sidu affected Changma agon, adamani age, tara hub tension-ot elak, tarar hi obo, tara je edok bojorottun dhuri sidu agon, het hetti gotton, plantation age, sinir hi obo, singiri guri tara monot ekkan tension ei jiye, side ei jiye. Sorkare se boundary yan baneyede olode je dibe communities agon, Lohit district-ot ikko community, Mismi community, aro Changlang district-ot Singpho communities-un, tara dibe community je meeting oi oi ecche, tara ekkan mutual understanding-ot enei traditional boundary nang dinei se boundary-an demarcate gora oye. Jiyeno phole Changlang district-ot jaga elo sini Lohit district-ore gojedi oye. Te je Changma-uno monot affected Changma elak, tara monot je ekkan side ecche, sekkene suno jiyede issue-an jade amare sorkare hono space no de, amar loi hoda no hoi, siye court-ore ja poribo ei issue-ano solve guribatte. Hintu ejo song do suno no jai court-ot ja oye guri, Dibang Kathan boundary issue-ano loinei. Tobe se somoyanot Chakma Development Foundation of India, CDFI samneni ecche je affected Changma-un agon, tarare hono protection di para jai nai. Te CDFI ekkan complaint 18 tarik February 2022-ot National Human Rights Commission-ot file gocche. Jiyot CDFI hoyede je boundary an demarcate gora oye, je jagani divide gora oye, traditional boundary nang dinei, siyan illegal elo, unlawfully jagani Changlang district-ottun Lohit district-ore de oye. Singiri guri CDFI janiye commission-ore. Aro se bara CDFI hoyede je commission, je boundary an demarcate gora oye, siyan olode arbitrary elo, unlawfully gora oye hittey, aro against je natural justice age siyan violate gore. Te Changma unor je affected Changma age tarattun hono consent lo no oi, tarare mada no oi. Te decision an lode siyet. Siyan te se porendi court-or je 96 judgment age siyanore violate gore. Te somoyot iyeno suno jiye hono eviction guribatte sini state government-e se boundary demarcate gorer nai. Ei siye CDFI hoyede siyenotte jodi tarare evict gorede oi, boundary, ei je traditional boundary nang dinei, siyeno illegal obo, siyen Supreme Court-o order-an violate guribo, siyeni guri raise gocche. Aro hoyekkani question gocche de olode je traditional boundary oyon siyen homolettun duri tara siyen define gotton. CDFI complaint-an pana pore National Human Rights Commission-e state government-ottun uttor makke je complaint-anot issue raise gora oye, sinir reply makke. Jekke commission-e notice issue gorer 14 June 2022-ot, ei se order-anot hoyede je CDFI je arop lagiye sini olode bahut serious. Te samne case commission-e sini bari serious mone gore. Ei siye Chief Secretary-re hoyede 1.5 sapta bidire, mane 1 majo bidire uttor dido. Te NHRC direction-o porendi state government-e Changlang district-or je Deputy Commissioner age Sunny Singh, tare report submit guribar hoye. Jiyen 13 tarik July 2022-ot state government-e submit gocche, Sunny Singh-e je report baniye siyen. Siyot te para wise je complaint-anot issues age sini reply diye. Aro ta report-ano loge aro hoyekkani enclosures ba je traditional boundary-an demarcate gotte je somoyot je process, je sidi lega legi oye sanne communication ba report siniyo te submit gocche. Te hintu Sunny Singh-e ekkan hoyede ta report-anot ekkan gombhir arop lagiye Changma unore. Te hoyede je complainant age tar community member-une Mismi community-sun agon Lohidot, tara jagani tara encroach goronnoi. Jiyenotte mane dibe communities Mismi aro Singpho-uno moddhe ekkan tension create or. Tane do suno no jai bile Dibang Kathan issue-anotte Changma unotte mane Mismi aro Singpho uno moddhe no tension or ba hocche or singiri do ami ejon no suni. Jiyen sunne siyen olo Changma aro Mismi gunno sanne hoyekkani incident ecche. Te siyen ekkan biret jiyen ta, jade ta iyen officially lekke siyen in writing, siyen ekkan dangor aro. Aro se loge olode ta report-anot aro communication agede, jiyot Changma unore gombhir arop laga oye, tarar je ekkan man somman age Changma unore je community, siyen ekje melain gora oye. Hitte Changma unore hoide tara je flora aro fauna agon, sini tara large scale-e destroy gotton. Je Mismi guno jagani tara encroach goronnoi. Ei se somoyot tara sini destroy goron. Sini gotte siye tara underground elements agon, sinir tara support lon. Te tinno underground group-o nango loyon. Ek nombor olode APDPF, jiyen tumi sunno hoyek bojor akkeni. Te se porendi UPDF, te third olode Eastern Naga National Government. Te hintu APDF-or je hodan iyot Sunny Singh-o report-anot ecche, report-o loge. Sen je se APDPF-or umule je holung, tumi hobor pao bol hoyek bojor akkeni samneni ecche issue-an. Te ei APDF-or je dakkan age, sen ami ejo song, Changmagune eri nw patton. Sorkare ekkunu siyen use gorer Changmaguno against-e officially. Siyen bari dukkojonok amatte, hintu je begottun bej hobor pai, jane Changma issue-ani te bej hobor pai guri degai, Bideng ba Harbari jibe age, tatte APDF issue-an hono, siyan olode non issue, te mane false narrative singiri guri te hoi, hintu ami bekkune hobor pei ei APDF issue-an Changma Hajongunore hottoman hoti gollo, ejo hoti gorar, siyen ekkan issue. Aro se loge je Sunny Singh-e Changmagunore iyot bodnam gollo, ei report-anot officially bodnam gollo. Te tumi bekkune hobor po Dharmapuro boundary issue-an ene siyot Changmagunore te publicly bodnam gocche, one sided story media-t ene hoyegi, bile Changmagun Dingnodiyan sej gotton guri sil pattor balu tullonni, whereas dojora community manjeyo tullonne siyen te no hoi. Te hintu hoyekko amar leader agonne, manuj agonne, talloi mililegoi ba ekko diye photo udilegoi, mane siyen birat ekkan achievement babon, tara proud holan. Hintu te hottoman amare bodnam gorer, puro jattore bodnam gorer, hitte sini media-t holli, statement delli, aro officially report-ot te Changmagunore singiri guri arop lagar. Hintu tobe ei case-anot Diban Kathan boundary issue-anot CDFI complaint-an file gorana porenni commission-ot. Ekkan lab oyede olode hitte hoyekkani Sunny Singh-o report-anot hoyekkani document agede, sini Changma Hajongunotte lab obo, gom obo, hitte hoyekkani otherwise jini hidden elo. Se report-ani samneni ecche. For example, je Miao thanar je OC, teyo boundary issue-anot ekkan report diye, siyot te ta report-anot lekkede, mane Mismi hoyekjone sidu group guri enei, mane bonduk duri ecchon. Singiri guri officially siyen official record-ot ejiyegoi. Te normally do ami sunide bana Changmaune bejal goron, law and order problem create goron noi. Singiri guri suno jai, hintu tara story-an mane paper-ot noi je, honattun noi je. Siyen ekkan lab oye. Te ditiyo lab olode je ekkan dor elo sekke, je affected families agon, tarare hono eviction ekkan dor elo. Ei siyen state government-e clarify gocche, hono te Changmaunore evict no gorer. Te singiri guri commissioner-e janiye. Te siyen ekkan gom oye, at least ejo song hono eviction no oi. Ei CDFI complaint-ano dalana pore impact-an. Aro ekkan lab olode oi pare state government-e ba district administration-e Changmaunore encroacher hor, iye, hintu je report submit gora oye, siyot lega agede, agi je community other side, Lohit district-ottun, tara mane se jarani, siyen jodi forest area oide oi, Nampong Forest Division-ot jodi porede oi, te siyen do tara mane encroach gotton ni. Te at least siyen jodi Changmaun jodi encroacher ole tara encroacher, forest ole siyen at least ekkan documented fact record-ot siyen ekku ejeye. Case-an ejo pending age, commission-e CDFI-tun comments bakke Sunny Singh-o report-anot. Te siyot CDFI ta comments submit guribo. Te case-anor result hi eje sini ami development thele ami Chakma Reporter-ot jani dibongi. Te hintu je Changmaunor ba especially Diban area-t jigun agon, tumi babi seyo, mane dugot jekke crisis eje sekke samne niye ne honna protect guribar saigi. Hitte bagi do bohut jone hon ham guri guri degar, hintu practically sini hono effective noi. Effectively tara hono issue ani jekke jekke eje address guri nw paron. Don ole uldo aro goman gotte goi tara harappan guri ejonnoi. Te tara, te ei siyan, tumi babi seyo, honna dugot honna eje, hitte every time do hono CDFI ei nw paribo. Ar jiddur pare te ei complaint anot hono je affected families agon, Changma agon, tarare hono ekkan rokka protection di pare nai. Iddur hoine ecche mo report taniyo sej gurim, bekkunore aro pola juju aro patturu suru.